ubundi kera muri quartier umwana yahezaga segonderi yabaga yubashywe ari umuntu ukomeye. Ariko Shadow ubu ngo upfa kuba kirangiza gusa imihanda ibubonye bana. Ariko bro urangije segonderi ushaje gatsindwe ndebera. Ego ndacyari umwana. Ndacyari ahubwo nuko wenda nazanye amasoso nkiri muto. Kusekaza. Urampaye. Ariko ni urampaye man. Iki Nigukirangiza segonderi. atoka. Nuruhara rungana gutya. Holy cow! Man kwa rusaze man karaba. Who is this guy? Ngiye kusaze. Why in my interview are passing around? Nasa kanyu fuyuranutse. Man, I hate you! Aha. Reka nigende ndumva bikomeye. I hate you! ibyo avuze ni ukuri ariko. Cyari umwana. Urashaje man. Icyo cyongereza uvuze gikwiye man. Yakonze kuri idebe. Kundimi nge ndi mubi. Oya nako hehe. Nakubeshye nanjye sinzi aho kivuye. Shwi. Uranongoye. Gusa mani twitinyuke mani tuzakivuga maze gusanga tukiza. Baca umugani mu kigani ngo yumva itabona byihore ngiye kujya nyivuga. Yumva itabona. Cyane gishinguvuze. Kera nkiri umwana najyaga numva nzabimbwa. Ariko ndi wirebye ubona uri iki? Nyine ndi imbwa ariko simwe nifuzaga. Reba ko bazengahe. Umufungo. Wino ryise winyanya. Oya byinogye ibintu byawe byose ni munda. Nge numvaga nzabimbwa ndabiharanira biranga aho nangiye kuba umugabo nibwo nabaye imbwa nyayo. Kangahe? None ndangije segonderi. Uri imbwa. Kini gikiza. Hello. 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 Do you know Nyambo? Eh? Inyambo cya Nyambo. Inka avuza inka. Inka? Avuza inka. Cow. Amata. Avuza amata. Milking. Cow, milky. Amata. Do you speak English? No. No. No English. French? Fresh kabisa. Urebye narebe. Vous ne parlez pas le français? France. No. Kinyarwanda. Umva twe tuvuga Ikinyarwanda. Hamjui hata Kiswahili? Kiswahili? Ozabaza twe ntabwo turi abaswahili turi abanyarwanda. Harya bro. Abaswahili sabo teka mutwe. Babandi b'Inyamirambo. You look like a banana. Umva muko. Tubone ivumbi tubure nyashi. Genda sha. Genda ariko. You look like a banana. Nyashi. Sura sangumu ya mwezi. Ururi muvuze n'uruhezo. Imvuze uruhe nanjye ntarwo nzi. Hako uri umusazi. Hako cyari Kinyarwanda. Nzi uri umusazi. Oya ndi muzimu. Mvuze iki? Gashobora. Abo. Komeje kwivanga. Ariko tiba. Iki nungutse igitekerezo. Ibitekerezo. Ibi nabyo kabisa. Ni gute umuntu ashobora kwiga imyaka 16 yose mu wa mbere primaire kugera mu wa gatatu primaire ukava mu wa gatatu primaire mu wa mbere secondaire mu wa gatatu secondaire nta cyongereza. Bakwiye kwiga indimi kabisa. Kaka nta bintu by'indimi. Reka. None urura mu baby. Kwazi indimi nyinshi. Ubu aka kanyazi mu mari iki ntibimunaniye kumvikana natwe. Ubu kiraje gihobagiye ntituzi yo kigiye. Oya ariko uko yabameze kose byangiza avuga hano ntatwe nazo tweze twumva. Weho wumvise iki? Igihe yavugiye hano wumvise iki? Tiba nyamara ntago ibintu ari. Ubuse Tiba. Ko batwereje kwiga ubutari. Nta cyongereza tuzi. Tuzajya kwiga ubutari nta cyongereza tuzi ko. Kandi koko ukantu sinene nagatekereje. Tiba. Reka dushaka ishuri ryigisha icyongereza. Byibura igihe cyo gutangira ishuri nikigera kaminuza tuzabituza icyongereza. Kibuze. Ako kantu sha ahubwo se tujye kwiga. Abantu barayije segonderi. Turiga he? Ahubwo se bikise kandi. Haruguru ni hari ishuri. Ishuri ryiki? Kigisha icyongereza tukajya kwiga. Reka. Ngenda masana bakiyigisha. Uvuga ko ndebye. Ukanyitegereza.
Ngende umuntu wo gutanga amafaranga yo kujya kwiga icyongereza ko uri kuvuga ibintu bya feka kagenda niyuhiye kambe niyicariye hano ubundi ni hare ya uti Damascene Damascene hari Damascene se uvuga icyongereza akaswe Damascene ntabwo wigeze umwumva kwivugisha utuntu kwa gudu umunangi akaswenge azakinyigisha da kanange mwicare ariko ni ibibazo genda uyatanga njye ntayo nzatanga Good morning, Mr. Secretary. Mister. Miss wa murezi we. Miss. Okay. Good morning, Miss Secretary. Good morning. What can I help you? We are looking for a vice principal. Kabisa. But don't you speak English? Me? English, but a little. English but very low. Hey, yes. My English not full package. Okay, no problem. Niba mutazi icyongereza rero mwakabaye mwakoresheje ikinyarwanda kuva kare. Holy cow! Kundi uvuga ikinyarwanda? Yes, kubera ko hano biremewe. Kuki utari wambwiye ko ikinyarwanda cyemewe hano wa murezi we? Hase nkubwira iki? Ntabwo mureka tujya kwiga icyongereza. Please. Umva mureke gutonganira ahangaha. Mujye muri office kurikira niho uwo mushaka aherereye. Vuba bana bwanga ahubwo mbarere imwe mwana iki. Nongere kubabona. Sawa. Ndumva byakase. Mwirwe muyonge banyita T-bag. Can you speak English, please? Good morning, Satan. No, wamugenga. Ni good morning, sir. Agari good morning, Satan. Good morning, sir. Nyine muyobo. Nge nitwa T-bag nkaba narabonye buruse ya English, please. naho uragorana. Sir, my name is Kozo. I studied computer science in high school at St. Patrick and finished with good marks in national examinations. So what is your problem? I got government scholarship to study in South Province, but wanted to relocate in your university as it offers best quality education. Do you have document with you? Yes, sir. What about you? Sir, this is T-bag. No, I just want to hear from him. My name is T-bag. T-bag, how are you? Me good, he good. We good. Sir, you good? I'm fine. What brings you here? What? What is wrong with you? No. Me short, he short. Not wrong. No, I mean, what is your problem? Ese kumbe. School problem. Okay, first tell me your name, then express your problem. Okay. Narish. Seconds. Be serious. Okay. Principal. Me T-bag Haridi Gatenga secondary school. Secondary school section computer science. Computer science or national examination or high marks.
high marks, government scholarship. Government scholarship, South Province, Butare, Huye, life difficulty, idea, IPRC Kigali, wagicucu icyongereza kitagira verb wagikuye ikindi cyongereza zo kwa Damascene me English kwa Damascene principal in your university life good. Tiba Yes Satan. ntabwo ari satani wacyohewe ntukansebye nisa wakimara. At least did you succeed mathematics? Mathematics success. Okay. Write your names here. Abashenze gusa. Cyongereza sha. Ahubwo Tiba reka mubwire mu mbwa zose uri generali Ese kandi sikuri ikimara gute se biba icyongereza kitagira verb. si rwa Damascene se sha rwampfuye Siko mbona uri n'amabyi ariko ishuri turaribonye.